Innahu kana ghaffara, ali Maarii keta kafarilaa baa le ti, woto ali Ala daani junube kafaroo la. Yursili samaa alaykum midrara. Yursili samaa, a ka sanjoo jindi ali kaŋ. Yursili samaa alaykum, a ka saŋo kii ali kaŋ, midrara, a ka sanjoo jindi ali kaŋ, jamaa baa ka wo boŋ ali kaŋ. I be ɲoo noo kaŋ doroŋ sanjoo be ke la. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. A ka ali lafaa naafulu jamaa la aniŋ diŋolu. A ka a dii ali la. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. A ka kunku ɲiimaalu ke ali ye, anduŋ a ka boloŋolu fanaŋ dii ali la. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Muŋ ne ye a tinna Ala ye buuɲaa miŋ dii ali la, kunkuliyaa miŋ dii ali la, ali te jiki la Ala la wo kaŋ baa? Wa qad khalaqakum atwara, anduŋ ate Ala ye ali daa le ka bo keeɲaa to ka taa keeɲaa to. Ka bo maniyaa to, ka yelema ka ke moo ti, ka bo dindiŋyaa to, i ye sele, i ye sele, i ye taa fo i ye ke moo kamalliŋo ti, i ye sele, i ye sele, i ye taa hani fo i ye futa waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko hani i faŋ wuluudiŋo i buka a suutee noo, i ka a fo ko ila ardhalil umri, ka i samba fo siyo duuma labaŋo, i faŋ wuluudiŋo i buka a suutee. A ko woto wo Ala ate le ye n daa wo alihaaloo ɲaama. Alam taraw, fo ali maŋ ɲiŋ je, kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Ala ye ɲiŋ saŋ kamalliŋ worowuloo miŋ daa ali ye santo la baa, fo ali maŋ wo je baa? A ye saŋ kamalliŋ worowuloo daa ali ye santo la. Wa ja'ala al-qamara fihinna nura. A ye karoo ke kiliŋ ti wo saŋolu kono miŋ be nooraariŋ. Niŋ ŋa a lamoyi Maninka kaŋo la jaŋ, ali maŋ a je Ala ye saŋ worowula ke ali ye santo miŋ be kamalliŋ, a ye karoo ke kiliŋ ti wo saŋolu kono miŋ be nooraariŋ. A be ko, imma karoo a mu saŋo le ti, walla a be saŋo le kono. I ye a je le, niŋ i ye aayoo lamoyi doroŋ, fo ali maŋ a je Ala ye saŋ worowula dadaa ali ye santo la, i be kamalliŋ, a naata karoo ke kiliŋ ti i kono miŋ be nooraariŋ. Wa ja'ala shamsa siraja, a ye tiloo ke miŋ be malariŋ. So a ka muluŋ ko woto tiloo niŋ karoo, imma i ye ke saŋo ti, walla i ye tara saŋo kono. Niŋ i ye a tara tiloo niŋ karoo be saŋo le kono, ko niŋ moo dunta buŋ kono i ka tara ɲaamiŋ. Woto saŋo maŋ ke feŋ ti miŋ si moo moo, baawo n ka a je le tawaloolu minnu samaa ka ke i kaŋ, niŋ n be bankoo kaŋ, wolu ka kari n niŋ tiloo niŋ karoo teema le, n buka i je noo. Woto a sutiyaata hakkiloo la ka a fo ko tiloo niŋ karoo mu kiliŋ ne ti wo saŋolu kono. Saŋ worowuloo miŋ a ye i daa. Wo, naam. Allahu anbatakum min al-ardi nabata. Ate Ala le ye ali falindi ka bo bankoo to ko faliŋ feŋo. Thumma yu'idukum fiha. Wo koolaa a si ali murundi bankoo kono, ali si muruŋ bankoo kono. Wa yukhrijukum ikhraja, a si ali funtindi, funtindi ɲaa la. Wallahu ja'ala lakum al-arda bisata. Ala le ye bankoo ke ali ye feenee feŋ ti. N na fasarilaa foloolu wolu ye a miira bankoo, a be temberiŋ ne, a be feeneeriŋ ne, tonkoŋolu le be a la. Fasarilaa foloo doolu ye wo le miira. Bari alhamdulillah, Alkuraanoo maŋ wo fo, kaatu niŋ i ye a tara Alkuraanoo ye wo fo, bii moolu be minnu fo la Alkuraanoo la kuwo to, bankoo maŋ tonkoŋ soto. A ye bankoo ke ali ye feenee feŋ ti, litasluku minha subulan fijaja, ɲiŋ kamma, ali si sila jamaalu ɲini bankoo ɲiŋ kaŋ, ali la baluwo ali si a topatoo noo jee, ɲiŋ kamma ali si Ala batu noo jee, ali ye ali la baluwo topatoo noo jee. Nuhu, ɲiŋ ne mu a la diyaamoo ti a la moolu ye. Bari silaŋ moolu ye miŋ fo a ye, ko a ye ko i ye n sonkandi i la sonkoo warata baake, silaŋ laahidoo miŋ be i bulu ko niŋ n maŋ soŋ i la wo le bi naa la, wo ke baŋ, yankaŋ katoo ye naa, niŋ wo nte n be i muta la ŋa i kuru la buŋ. Qala Nuh, Nuhu naata a fo ko Rabbi, n Maarii, innahum, a loŋ na ɲiŋ moolu de, asawni, i ye n soosoo le, i balanta n na le. Wattaba'u man, bari i ye moo le nooma, lam yazidhu maluhu, moo miŋ na naafuloo maŋ a nafaa, a maŋ a lafaa, wa waladuhu, a diŋo fanaŋ maŋ a lafaa feŋ na, illa khasara, fo khasaara kenseŋo doroŋ. A ka muluŋ ko fentiyolu minnu be i kono, moo bee ɲaa be looriŋ wolu le kaŋ. Anduŋ jamaa baake kafu wo kafu kono, wolu le ka ke moolu la ɲaaloo kaŋ feŋolu ti. Baawo Ala buka a dii i bee la, a ka doo domandiŋ ne tomboŋ a ye a dii wolu la. Wo ka a tinna hadamadiŋo la lafoo sotoo la, ka a tinna niŋ miŋ sotoo ka, a ka ke wo ye joŋo le ti. Woto wolu la diyaamoo i ka wo le moyi, bari Nuhu fuwaaroo i buka wo lamoyi, wo le naa a ka a fo i ye jaŋ ko, a ka a fo Ala ye ko, i ye n soosoo le, i ye moolu le nooma miŋ ye a loŋ ko wolu, i la naafuloo meŋ aniŋ i diŋolu meŋ nafaa feŋ na fo kasaaroo dammaa doroŋ. ومكروا مكرا كبارا. I ye feere baa le fanaŋ siti baawo i ko sila i be dinkoo, i be n kuru la buŋ na le. وقالوا, anduŋ itolu dammaalu ka naa a fo ɲoo ye ko, لا تذرن آلهتكم. Ali kana ali la jalaŋolu fili jee Nuhu la kumoo kamma la. Wo jalaŋolu minnu i ka i batu, ntolu le ka a fo i ye jalaŋo, bari itolu ka a fo i ye ko i la Ala. ولا تذرن ودا, i la jalaŋo miŋ i ka a fo a ye ko Wadda, i ka a fo i ye ko ali kana wo bula. ولا سواعا, ali kana Suwaa fanaŋ bula. ولا يغوث, ali kana Yagusa bula. ويعوق, aniŋ Yauka, ونسرا, aniŋ Nasra. Ɲiŋ mu jalaŋolu le too ti. I ka ɲiŋ fo ɲiŋ la taarihoo to ko moo kende baalu mu ɲinnu ti nuŋ. Kabiriŋ tumoo miŋ na i faata, moolu ka i la kuwo kumboyi, ka tu i la kuwo miira la waati niŋ waati. Ibilisa naata a ko i ye ko, janniŋ ali be tu la ɲiŋ kumboo la ɲiŋ ɲaama, miŋ na ali taa la statue, i sawuroo dodaa la ka a dii ali la, ali ye wo londi dinkiraa kiliŋ, saa wo saa ali ka naa ali ka a jiibee. Minnu ye wo kuwo wulindi, i maŋ a wulindi puru jalaŋo kamma, bari kabiriŋ mamu faalu taata, mamoolu taata, mumuriŋolu naata, mumuriŋ ka taa, ka taa, ka taa, wolu ko i la alifaalu ka ɲiŋ ne batu. Wo duŋ keta Idris koolaa le. Nuhu naata sanji 1000, aniŋ i be diyaamoo la, puru ɲiŋ kamma i si wolu bula, i maŋ ke Ala ti, bari a maŋ ke noo, tuufaana waamoo naata, Nuhu baluuta tuufaana waamoo koolaa sanji 50. A ka wo le fo Ala ye jaŋ ko, itolu ka ɲiŋ ne fo ko n kana Wuddu bula, aniŋ Suwa, aniŋ Yaguth, aniŋ Yauka, aniŋ Nasr. وقد أضلوا كثيرا. Ɲiŋ jalaŋolu de, jamaa baa le filindi de. ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Anduŋ a buka tooɲeerilaalu lafaa feŋ wo feŋ na fo filibanteeyaa doroŋ. Ala ko مما خطيئاتهم. I la futundi junuboolu la waroo kaŋ, أغرقوا. N naata Nuhu la moolu tuuneŋ, فأدخلوا نارا, n naata i dundi dimbaa kono, فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا, Ala koolaa i maŋ naa deemarilaa soto. I bee halakita. وقال نوح رب, Nuhu naata a fo Ala ye ko, n Maarii, لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Kana baluulaa tu, suutii tu kaafiroolu ye bankoo ɲiŋ muumee bee kaŋ, kana dulaa tu i ye jee, a muumee bee kasaara. إنك إن تذرهم, kaatu niŋ i ye a tara i ye i tu jee, يضلوا عبادك, i be i la joŋolu le filindi la, ولا يلدوا, itolu buka feŋ wuluu, إلا فاجرا كفارا, fo faajiri baa kaafiroo, moo miŋ ye a loŋ ko sondomoo jaata a keta kaafiroo ti, itolu ka wo dammaa le wuluu. Ɲiŋ kamma sanji 1000 aniŋ a be diyaamu la a la moolu ye, i maŋ a moyi noo. Woto wo minnu bee ka wuluu a ɲaa la, i bee ka ke balannaalu le ti, wo ye a tinna a ko Ala ye ko i bee ye halaki tuu, kaatu i ka minnu faŋ wuluu, wolu le taa ka jawuyaa. Bari duwaa, a la diyaamoo maŋ daŋ ɲiŋ to de, a ko رب, n Maarii, اغفر لي, i si kafaroo ke nte Nuhu faŋo ye, ولوالدي, aniŋ n wuluulaa fuloolu. ولمن, i si kafaroo ke fanaŋ moolu ye, دخل بيتي, miŋ dunta n na buŋo kono, مؤمنا, aliimaaneyaa moo maa, وللمؤمنين والمؤمنات. Aduŋ i si kafaroo ke liimaaneyaa moo keelu niŋ musoolu ye, ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Ɲiŋ daani kana tooɲeerilaalu lafaa feŋ wo feŋ na fo kasaaroo doroŋ. A ka muna ɲiŋ ne mu Suuratu Nuhu la labaŋo ti, n bi taa silaŋ ka taa suura koteŋ kaŋ miŋ ka a fo a ye ko Suuratul Jinn. Suuratul Jinn, i ka a sooroo too laa miŋ na, wo lemu jiinoolu, jiina sooroo lemu, i ye toolaa le ke wo la. Janniŋ Ala ka naa kiilaari ɲiimaa kii Muhammad صلى الله عليه وآله, jiinoolu ka taa i lamoyi الملأ الأعلى, kafoo la miŋ be santo, kafu senuŋo. I ka kibaaroolu minnu soto noo, i ka naa i ka a jindi i batulaalu kaŋ. Kuu kiliŋ si wo fo doroŋ, ɲiŋ baluwo m be miŋ kono jaŋ, ɲiŋ duniyaa miŋ kono teŋ, hadamadiŋo le semboo warata jee feŋ wo feŋ ti. Jiinoo, hadamadiŋo le semboo warata a ti ɲiŋ baluwo kono, kaatu Ala ye karaama dii hadamadiŋolu la, a maŋ a fo ko ŋa jiinoolu karaama dii i la, hani, maŋ buuɲaa dii jiinoo, a maŋ a fo ŋa buuɲaa dii jiinoolu la, buuɲaa dii hadamadiŋolu le la. Aduŋ a ye wolu le taa, a ye i ke ɲiŋ bankoo maralaa ti. Bari hadamadiŋo, i be ɲaamiŋ fanaŋ, feŋo miŋ be i ye kulloo kono, i ka wo la kuwo muta ɲaamiŋ, aniŋ i ka sila a la ɲaamiŋ, aniŋ i ka feŋ ke ɲaamiŋ, wo ka wara a loo ti le. Jiinoolu naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ ntolu maŋ ke keɲaa kiliŋ ti. Wo ye a tinna, hadamadiŋolu ye jiinoolu la kuwolu warandi, i ye i buuɲaa ka i tambindi, i ye i kuliyandi ka i tambindi feŋ wo feŋ na. Jiinoo, foloo foloo, i ɲaa te jiinoo je la noo, a jiinamaa. Niŋ a ye a tara jiinoo lafita puru i naa a je, wo to a be yelema la a ye ke ko moo, kaatu n na necoolu le maŋ kiliŋ, n na tabiyalu maŋ kiliŋ, n na tubuolu maŋ kiliŋ. Anduŋ itolu maŋ ke jaati kankeelu ti. Jiinoolu mu ruuhaaniyiinoolu le ti, wo lemu niilamaalu lemu. A be ko malaayikoolu be ɲaamiŋ i daaɲaa to, i fanaŋ daaɲaa be wo le ɲaama. Itolu, malaayikoolu daata ka bo nooroo bala, itolu daata ka bo dimbaa bala. Wo jiinoolu, moolu ye i batu le, i ye i muta ko itolu lemu Ala ti. Itolu fanaŋ ye batu dinkiraalu minnu loo puru jiina batoo ye, i ka kibaaroo dii wo moolu la, bari i ka wo kibaaroo miŋ taa i ka a dii i la, wo i ka wo moyi kafoo la miŋ be santo. Wo ka a tinna moolu ka lee i la kumoo la, kaatu kuwo miŋ maŋ ke foloo, i si naa i ye a saatee, moolu si a je ko wo kuwolu ye naa ke. Yoo, kabiriŋ Ala be naa kiilaa ɲiimaa kii la, sallallahu alayhi wa alihi, a ye wo dulaa le soroŋ, i buka i lamoyi noo koteke. Bari kabiriŋ a ye wo la siiraŋolu tiɲaa i bulu, i ka lamoyiroo ke daamiŋ, itolu maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ, muŋ ne ɲanta ke la, i maŋ a loŋ. Wo janniŋ Ala be kiilaa kii la. Kabiriŋ tumoo miŋ na kiilaa wuluuta, ka taa fo janniŋ Ala be a kii la, jiinoolu maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ, i buka feŋ lamoyi noo koteke. Yoo, tumoo miŋ na kiilaa kiita silaŋ, itolu jiinoolu be wo kuwo ɲinoo kaŋ fo luŋ doo i naata, i ye kiilaa ɲiimaa tara a be Alkuraanoo karaŋ na aniŋ a la moolu. Wo ye a tinna i naa a loŋ ko yaara faŋ, ɲiŋ ne ye a tinna, waati wo waati niŋ n ko n bi taa santo doroŋ i ka n jani. Sooroo ɲiŋ ka wo le yitandi jaŋ. A ko, bismillahi rrahmani rrahim. Ŋa a foloo niŋ Ala too la, neemalaa Mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, ka neema liimaaniyaa moolu ma, ate lemu duniyaa niŋ laahira neemoo tiyo ti. Qul, kiilaa fo, uhiya ilayya, Ala ye wahiyoo le jindi n kaŋ, annahu istama'a nafarun minal jinni, ko kafu doolu jiinoolu to, wolu le ye moyiroo ke n na Alkuraana karaŋo la. Bari hakkili bulandoo kaŋ hani bii, misilime kafoo doolu bi jee, wolu ko jiinoo maŋ soto, wolu ko moo fiŋo i ka a fo le jiinoo. Aniŋ i la daliiloo miŋ ti kaŋo faŋo la karoo la, janna, wo lemu niŋ a dibita, dulaa dibita. So itolu ye wo le taa i ko jiinoo maŋ soto ko moolu ye a miira ɲaamiŋ, bari moo fiŋolu i ka a fo le ko jiinoolu. Itolu la Alkuraana fasarilaŋ faŋo i ka a safee wo le ɲaama ko moo fiŋolu. Yoo, anduŋ i ka hadiisoo doo fanaŋ taa tumoo miŋ na kiilaa ɲiimaa ko a la saahiboo doolu ye ko, n bi taa, jiinoolu le be n duŋ na bii, jamaa le be ali kono miŋ si haaɲi n niŋ a ye taa. Abdullahi bin Mas'ud sonta a niŋ kiilaa ɲiimaa taata, a ko kabiriŋ kiilaa ɲiimaa niŋ a taata, kiilaa ye nuunee safee miŋ ye a loŋ ko a be mururiŋ teŋ, a ko Abdullahi bin Mas'ud ye sii wo nuunee kono. Wo siita wo nuunee kono, a ko a ye sii jee a ye n batu. So ate kiilaa ɲiimaa taata sallallahu alayhi wa alihi, a niŋ jiinoolu taata ɲoo ye. Kabiriŋ a naata muruŋ, a ko Abdullahi bin Mas'ud, i ye muŋ ne je? A ko a ye ko, ŋa fata moo fiŋ baalu le je i ka tambi wo beroo kooma teŋ. Ŋa moo fiŋolu le hayini i ka tambi wo beroo kooma. Yoo, minnu ka a fo i ye ko jiinoolu mu moo fiŋolu le ti, wolu ka ɲiŋ kuwolu taa wo le ɲaama. Araabu kaŋ faŋo ka a fo ko a dibita, wo lemu janna, aniŋ wo hadiisoo ka miŋ fo. Bari minnu fanaŋ ka wo fo, wolu fanaŋ mu moo koyolu le ti, i maŋ ke moo fiŋolu ti. Aduŋ moo fiŋolu fanaŋ ye a jiinoo bee mu koyimaa le ti. Moo fiŋolu fanaŋ ye a jiinoo, i ka a fo jiina keebaa, booraa be koyiriŋ, a be feŋ keriŋ fanaŋ ye a wo lemu. Seetaanoo bee mu koyimaa le ti, fimmaalu fanaŋ ye a seetaanoo niŋ jiinoolu mu moo fiŋolu le. Ala si kiiti n teema siniŋ alikiyaama. Qaalu, i ko Nuhu ye ko, i dammaa ko ɲoo ye ko, itolu jiinoolu, inna sami'na qur'anan ajaba, ŋa karaŋ feŋ ne moyi miŋ be kawakuyaariŋ baake, yahdi ila rushdi, a ka kanda ka taa kandandiroo le kaŋ. Fa amanna bihi, ntolu sonta a la le, walan nushrika bi rabbina ahada, n te feŋ kafu la n Maarii ma koteke. Wa annahu ta'ala jadduna, ye a loŋ Maarii la kallankeyaa kaŋ, jaddu rabbina, Maarii la kallankeyaa kaŋ, ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. A maŋ musu soto anduŋ a maŋ diŋ fanaŋ muta. A maŋ musu muta, a maŋ diŋ muta. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. N fanaŋ kono kawuyeelu ka faniyaa le fo Ala la karoo la, kuntaŋyaa kumoolu i ka wolu le fo. وأنا ظننا, ntolu ŋa ɲiŋ ne jiki, أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. Ko moolu i niŋ jiinoolu te faniyaa fo la Ala la karoo la koteke. وأنه كان رجال من الإنس. Niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ke la jiinoolu la ɲiŋ kuwo to, kaatu kee doolu le be moolu kono. Niŋ ali ye jee moyi baake de, niŋ i ye a je jiinoolu la kanto koleyaa warata, kee doolu le be moolu kono, يعوذون برجال من الجن, i ka tankoo ɲiniŋ, i ka sila jiina keelu la, ka i muta ko Ala. فزادوهم رهقا, wo ye jiinoolu la kanto koleyaa warandi. وأنهم ظنوا, bari jiinoolu fanaŋ ye ɲiŋ jikoo soto, كما ظننتم, ko alitolu moolu jikita ɲaamiŋ, أن لن يبعث الله أحدا, ko Ala te naa moo kii la. Anduŋ ali si a loŋ ko annabiyomoolu minnu bee naata janniŋ kiilaa ɲiimaa صلى الله عليه وآله, kiliŋ te i kono miŋ ye i dantee ka a fo ko i ye a kii jiinoolu niŋ moolu le kaŋ. وأنا لما, naam, Annabillahi, tondi Suleymaana ye jiinoolu mara. Ate Suleymaana ye jiinoolu mara. Bari kiliŋ te annabiyomoolu kono miŋ ye i dantee ko a kiita jiinoolu niŋ moolu le kaŋ, niŋ a maŋ ke kiilaa ɲiimaa ti صلى الله عليه وآله. وأنا لمسنا السماء, ntolu jiinoolu de ŋa saŋo moomoo le, فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. Ŋa a tara saŋo be faariŋ kantarilaa baalu la aniŋ dimbaalu minnu be jani la, looloolu minnu ka janiroo ke. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع. N tara nuŋ n ka sii siiraŋo kaŋ miŋ mu lamoyiroo sii dulaa le ti. فمن يستمع الآن, saayiŋ niŋ miŋ ye i lamoyi, يجد له شهابا رصدا, i si dimbaa malaraŋo je miŋ be a noo kaŋ ka a jani. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض. Biriŋ wo keta m maŋ a loŋ fo kooroo, Ala lafita wo le la moolu ye minnu be bankoo kaŋ baa, أم أراد بهم ربهم رشدا, walla fo i Maarii lafita kandoo le ke la, m maŋ a loŋ miŋ ne be keeriŋ. Yaara faŋ Muhammad le jiinaa kii wo le ye a tinna. وأنا منا الصالحون, ntolu jiinoolu fanaŋ betemaalu be n kono le de. ومنا دون ذلك, betemaalu tanoolu fanaŋ be n kono le. وكنا طرائق قددا, n fanaŋ sila jamaa le be n bulu minnu be waaliiriŋ. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض. Ŋa ɲiŋ ne miira ko m be Ala daŋ na noo boroo la bankoo kaŋ ne, ولن نعجزه هربا. Bari n te Ala daŋ na noo boroo la. وأنا لما سمعنا الهدى, bari tumoo miŋ na ŋa kandoo moyi saayiŋ teŋ, آمنا به, n sonta a la le de. فمن يؤمن بربه, niŋ miŋ sonta a Maarii la, فلا يخاف بخسا ولا رهقا, wo maarii buka sila baara tiiɲaa la, anduŋ a buka sila toora la fanaŋ. وأنا منا المسلمون, saayiŋ ntolu jiinoolu fanaŋ misilimoolu be n kono le, ومنا القاسطون, anduŋ sondomi jaariŋolu be n bulu le, Ala kutalaalu. فمن أسلم, woto niŋ moo wo moo le misilimeyaata, فأولئك, wo moolu تحروا رشدا, wolu le ye tombondiroo ke, kerekereroo ke kandoo ye. وأما القاسطون, bari sondomi jaariŋolu, فكانوا لجهنم حطبا, wolu le be ke la loo ti jahannama ye. وأن لو استقاموا. وأن لو استقاموا على الطريقة, niŋ i ye a tara nuŋ moolu loota sila tilindiŋo kaŋ, لأسقيناهم ماء غدقا, tenduŋ be jii diimaa bondi la i kaŋ ne miŋ be seeyaariŋ, لنفتنهم فيه, n si i jarabi wo kono. ومن يعرض عن ذكر ربه, bari niŋ moo wo moo ye i koo dii i Maarii ye to finkoŋo la, i maŋ soŋ a la, يسلكه عذابا صعدا, yankaŋ kati koleŋo i be dundi la wo le kono. Niŋ i maŋ Ala la siloo muta, i ye sila wo sila muta, a bee be koleyaa la i bulu le. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ali si a loŋ misiroolu de, i be looriŋ Ala le ye. Misiroolu mu Ala la buŋolu le ti, woto misiroolu kono ali kana feŋ kili Ala fee jee, ali si Ala dammaa kili jee. Kiilaa la waatoo la moo naata le a ko a la ɲonkomoolu filita, i ye a kibaaroo dii misiroo kono ka a fo ko n na ɲonkomoolu filita. Kiilaa ko a ye ali maŋ i kana i la fili feŋo je kaatu misiroolu maŋ loo puru ɲiŋ kamma. Misiroo maŋ ke dulaa ti moo ɲanta taa kankulaaroo ke la daameŋ. Wo le ye a tinna moo ɲanta i hakkiloo tu la baake sako misiroo maralaalu. وأنه لما قام عبد الله يدعوه, tumoo miŋ na Ala la joŋo wulita miŋ mu kiilaa ɲiimaa ti a be Ala kili la, كادوا يكونون عليه لبدا, jiinoolu sutiyaata ka ɲapi a kaŋ, i bee kuruta a la ka a lamoyi. قل, kiilaa a fo i ye ko, إنما أدعو ربي. Niŋ i ye a tara Warsi le mu, a ka a fo, قال إنما أدعو ربي, n ka m Maarii le kili, ولا أشرك به أحدا, n te feŋ kafu la m Maarii la. قل, kiilaa a fo i ye ko, إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. Ɲiŋ kumoolu fasahata baake, i fanuta baake. Nte kiilaa faŋo de, n te ali toora la noo, n maŋ toora mara noo ali ye, anduŋ n maŋ kanda fanaŋ mara noo ali ye. قل إني لن يجيرني من الله أحد. Anduŋ kiliŋ te ali kono miŋ si n maabo noo, ka n siiɲooyaa, ka n si taa dendi noo miŋ daa la niŋ Ala lafita n muta la. ولن أجد من دونه ملتحدا. Anduŋ Ala koolaa n te maabo dulaa soto la noo. إلا بلاغا من الله. Feŋ te n kaŋ fo ka futandiroo ke miŋ bota Ala yaa, ورسالاته, aniŋ a la leetaroo miŋ a ye a dii n na. ومن يعص الله, ali kono moo wo moo niŋ a ye Ala le soosoo, ورسوله, a ye Ala la kiilaa soosoo, فإن له نار جهنم, wo maarii jahannama dimbaa be tara la wo le, خالدين فيها أبدا. I be ke la daamaalaa le ti jahannama dimbaa ɲiŋ kono fawu, funti waati te i la. حتى إذا رأوا ما يوعدون, hani fo niŋ moolu ye jeeroo ke feŋ na i ka i laahidi miŋ na, فسيعلمون, wo tumoo le i be a loŋ na, من أضعف ناصرا وأقل عددا. Jamaa le la deemarilaalu lanfuta, jamaa le fanaŋ na kafoo dooyaata. قل, kiilaa a fo i ye ko, إن أدري, nte kiilaa m maŋ a loŋ de, أقريب ما توعدون, fo i ka ali laahidi miŋ na, kuu loŋ miŋ be sutiyaariŋ baa, أم يجعل له ربي أمدا, walla m Maarii a be wuccoo le ke la a la miŋ be jamfariŋ. عالم الغيب, Ala le mu kulloo lonnaa ti, فلا يظهر على غيبه أحدا. Ala la kulloo, a buka a jaharaŋo dii, moo buka kulloo wura noo ka a je noo moo kiliŋ, moo kiliŋ te wo noo la, إلا من ارتضى, fo Ala duɲata miŋ ye, من رسول, kiilaa to. Ala la kulloo, moo te wo wura la noo, i te feŋ wo feŋ ne soto la noo kulloo to, bari a ko fo Ala duɲata miŋ ye kiilaariyaa moolu to. فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. Kaatu kandandirilaa, yitandirilaa, wo le ka duŋ wo maarii ɲaato, wo kiilaariyaa moo ɲaato, miŋ be siloo yitandi la a la. Feŋ wo feŋ be nuuriŋ moolu la, niŋ ate naata wo dinkiraa to, Ala ka siloo yitandi a la le. Ko ŋa a je kiilaa ɲiimaa be ɲaamiŋ, صلى الله عليه وآله, niŋ i dunta dewoo kono waati wo waati, moolu ka muruŋ a kaŋ ne ka a ɲininkaa, i si bo noo wo dewoo kono ɲaadii le. ليعلم, a ko, Ala ko ɲiŋ kamma, a si londindiroo ke, أن قد أبلغوا رسالات ربهم. Itolu si ɲiŋ loŋ ko i maarii la leetaroo miŋ a ye a dii i la, i ye a futandi le, وأحاط بما لديهم, anduŋ Ala keta muuralaa ti feŋ na miŋ be i bulu, وأحصى كل شيء عددا, anduŋ a ye feŋ wo feŋ konti adadoo to ka a londi. Ala, jamaa baa ki jee, doolu si a fo i ye ko haa, Ala be dulaa bee le to, doolu si a fo i ye hani a be dulaa le to niŋ a la londoolu la, bari niŋ a jaatoo faŋo la a maŋ tara wo hani. Moolu mankutoo buka taa noo, jaatoo le ka taa noo. Mankutoo buka maabee noo, jaatoo le ka maabee. Misaali, n fenta a fo la noo ko n be siiriŋ ɲiŋ dinkiraa miŋ to, n na lonnaa kaari be ɲiŋ dinkiraa kaari, a be maabeeriŋ n fee jaŋ ne niŋ a la londoo la walla niŋ a la jeloo la, hani a jaatoo le be maabee la, a naa tara n fee jee, inshallah.